Осындайларды ұстап алсаң ғой, иә. Білмесеңдер, біліп алыңдар. Осы Sonata келеді, Camry келеді. Тағы не келеді? Grand Evo келеді, K8 келеді. Santa Fe келеді. Santa Fe жүрсе, или алып тастадым ба жоқ. Сондай машина келеді. Ойнай бермеңдер мынандай, заказ бер. Мына машинаның түрін қараңыздар. Погода мынандай. Жусаң 4 заказдан кейін қайтадан осылай болады. Басқа амал жоқ, жуамыз. Босқа осыған кірем. Машина қайтадан вообще кір болмайтын сияқты. 40 минут жоқ шыққансың ғой. Бір шалшокпен өткізген мен бар ғой, 40 минут уақыт кетті. Енді мынаны қараңыздар. Хотя 5-6 заказ көрсін, мен машина жуғанымды. Assalamu alaikum dostlar, qalaysızlar, Qazaqşa kanalına hoş geldinizdir. Yine sizler, ben Murat. Dostlar, bugün jeksenbi. Bugün jeksenbi, saat 10 oldu. Men moykadan endi çıktım. Как будто bugün dala tap taza sıyaqtı. 40 minut joğansın qoy maşinanı. A tak videoda bulay ötküze salgansın qoy. Sonmen mine dalağa çıksam. Jağmur jağıp jatır. Gün turmazı. Или ол көрінбесе, мынау көрінетін шығар. Ладно, енді хотя бір екі заказ көрсін менің немді. Машинаны жуғанымды да. Мәке, машина жуып шықты ғой, базар жоқ деген сияқты. Бесінші заказ білмейді ғой менің машина жуғанымды. Егер аэропортқа бірінші заказ болса, уже екіншісі білмей қалады. Мен машина жуғанымды. Мейлі енді ішін тап-таза қып істеп алдық, сыртын суырдық, вообще 500 теңге ақша кетті. Жаман емес, нормально. Қосып қойдық. О, аэропорт жанып тұр. Аэропорт жанып тұр. Өкінішті ақ, мен 25 км ғана алыстам. Хотя 20 болғанда барып шығам. Бүгін жексенбі сағат 10. Айтпақшы, Тарлан паркте бүгін жексенбі күні 20 заказдан асырған адам. Доставка курьер бола ма деген сұрақ болған екен. Сіз доставка курьер машинада жасап жүрген болсаңыз, оған да болады. Астана, Алматы қалалары үшін 2000 теңге бонус бүгін 20 заказдан асырғанға. Қалған қалалар 1500 теңге бүгін жексенбі күнге 20 заказдан асырғандарға бонус. Солай. Біз неше рет айттым осыны. Негізі жаңадан тіркеліп жатсаңыз, егер жаңадан тіркелемін десеңіз, мына жерге номер қалдырам. Жаңадан тіркелгендерге өте жақсы акция. Тіркелгеннен кейін оның срогы жоқ. 300 заказ орындасаңыздар, бір апта, 10 күн, 15 күн, қай уақыт ішінде орындасаңыздар да 10.000 бонус түседі. Одан кейін ары қарай тағы 1500-2000 бонустарыңызды әр жексенбі алып отырасыздар. Білесіздер ғой, Тарлан парк 4% барлық парктар сияқты, бірақ оның ең жақсы жері мен соны деп 2 жыл жұмыс істеген почти. Почти енді толық 2 жыл емес, 1,5 жылдан аса жұмыс істеген. Одан кейін ИП ашып, для этого аштым. Енді арасында по-любому Тарлан паркта жұмыс істеймін. Тарлан парк 5 комиссия ақша шығаруға болады. Оны өздеріңіз де білесіздер, жұмыс істеп жүргендер. Тарлан парк деген программасы бар Android үшін, ал Apple үшін бухгалтериясы бар. Ол қателеспесем кешкі 10-ға дейін жұмыс істейді. Ал ол әйеліңіздің атына да, әйеліңізде телефон болса, оған орнатып алуға болады Android. Android орнатсаңыздар, любой время 3000-нан аса барлық ақшаны без комиссия шеше бересіздер. Любой время суток дейді ғой. Солай. Мейлі, мына заказ түсті, апарып тастайық. Бастайық жұмысты бүгін, жексенбі күні. Итак, мен жұмысқа шығып жүрген жоқпын. Өткенде бір
Kobalt ben çıktım, ondan ki mına ben çıktım, orada keşkisin gana çıktım. Ne bugün tan saat 10'da çıkıp oturum. Barlıktarınızga sättilik, tabıstarınız mol bolsun, berekeli bolsun. Zakazlar toxtamasın. Levi'ye yetip geldik. Biznesde. Bırak en katı alsamız. Şükür sonusuna. Onslay Kazno dostavka kuryer 2000'a çıksa qosam. Bizde qar jawab jatır. Men su quyib aldım moykadan. Şunda kişkene ne gana qalıp et. Anday ne deyit ne, ne zamirzayka. Son su quyib aldım 2 litr. 12 minut yol 4.6 kilometr. Biznes tarif 1064 tenge. Суды артыға қойуды ұмытып кеттім бар ғой. Мен мына жерде тұрдым. Мына жабық екен ғой. Арканы ашып жатыр екен. Лайнан айналып келе жатырмын. Отмена беріп жібермесе болды. 2 минут тақпада іше берген. 3 минутта мен осы жерге жетіп келдім. Сағат 11:37 менде жолды көрсетемін деп ұмытып кетіппін. No Comfort Plus, бизнес, бизнес. Содан кейін тағы бизнес. Менде бизнес и курьер қосылып тұр. А, доставка. Олар түспей жатыр бірақ. Өшіп қоямыз ба? Өшіп қояйық. Ой. Пока бизнес қалсын. Иманова заказ алдық бизнесте. Бір қысқа доставка алып алғансың ғой. Плюс 900 бен. Бағанағы бизнес тастадым, 2400 теңге шықты. И сонымен мынау заказды алдым. Қысқа заказ, бір 5-6 минутта жеткізіп тастайтын шығармын. Менде қанша заказ, қанша мың ақша болды, қарап жіберейік. Сағат 12 болды, 12-ге дейін 6800 дейді. Но компенсациясы мен 2540 болды бағана заказ. Мінекей 964 метрге 3 минут жол дейді. Құдай қаласа. Мінекей бағанағы 950 метрлік доставка. Менде қазір 7 заказ 8200. 7 заказдан кейін машинамнан дай болды. Onun için çetaş. Peki, zakaz dalı olduk. 550 metre çıktım. Maça akışa çıkardım. Osu liftke girsem var oy. Anday oy gele veret. Liftte avariya olgan adamlar var oy. Lift tüsüp keteyet, joğarı kötelip keteyet. Jumıs demey kalan deyet. Sonday oy gele veret var oy. Oy mayı, oy mayı. Şu onun için çetaş. Мынау саран 9B. Осы жерде маған заказ істім мегасылкөйге. 1350 мен алдым. Қазір көреміз қанша шығатынын. Доставканы алып алдым. Торс екен. Что-то ақшасын көрсетпей тұр ғой. Бұл қалай болды? Чаплин деген входқа барады екенбіз. Ондай жаман болып қалып жатыр. Камералар бар ғой. 0 градус. Бүгін құдай қалса минус 9 болады, сол кезде машинам бір шай болам, соны мен бітеді. Достар, бағанағы 1350 мен алғаным 4 километрге адвер, қателеспесем сол курьер түсіп қалды, доставка емес. 1830 теңге ғана шықты. Ал доставка болса қымбат шығушы еді. Ладно. Кеттік жұмыс істейік, сағатта 2:30 болды. Что-то отырғаныма біраз болып қойды, заказ бермей жатыр. Менде 12 тапсырса 15 мың. Су алып алдық. Кешке дейін соны ішіп жұмыс жасаймыз. Сағат 15:20, 3:20 болып кетті.
Instagram'dan da bir dostavka alıp geldim. Ana satpay oda Karimovdan alğan boy 2180 deyin görsetip durum. 1000 koeffisientpen aldım. 1000 koeffisientpen aldım. 2180 çıkıp dur. Еще 20 минут сол жерде отырдым. 7 минуттан кейін отменаны не влияет на активность деп, бірақ отменаны басайын десем, ол жерде через поддержку надо отменить, анау-мынау деп бар ғой. Мына алып кетсе сонымен де жаңа зат көніп тұр ма? Ну, өзім мынандай. Чингиз Айтматова 10 километрге алған жоқ қой. 10 километр. Айтпақшы мен қанша істедім? Тоғыз заказ 23 мың теңге болып тұр. Осы заказбен 25 мыңға кішкене жетпейді. Солай. Гололед басталды бар ғой. Машинам бір жуып алу керек еді, минус 2 градус болып тұр. Аштан бір жуып алсам әдемі болып кетуші еді, тап таза болып жүретін едік. Мен мына жерде сұрағым бар. Мен 20 минут күткеніме қайсысы қосылды? 1060 пен алдым. Платный подачасы бар екен 20 теңге. 710 теңгелік жер екен, 9 километрге 710 теңгелік не екен. От дверь до дверь дегені қайда? 300 теңге ме бірдеңе тұру керек. Вообще түсінген жоқпын мына доставка. Типа весом кішкене жетпей қалады. Ничего страшного. Жерден кетпесек интернет істемейді екен. Маған бір бизнесті отмен алып кетті. Мынау ғой. Сол үшін мен каплюс қосып едім, осындай заказ түсті. Осы видеоға алайын дегенде заказ қойды. Что-то тек қана видеоға алып отыратын сияқтымын. Сонда заказ тоқтамайды. Сағат 22:15 мен примерно 170 километр жүрдім. И мынандай ақша таптым. Енді қазір тағы бір екі заказ орындап 35-ке жетсе, Құдай қаласа. Сонымен бүгіндікті аяқтаймыз. Түс кезінде алғам. Әлі ішіп жүрмін. Қай жерден заказ шығады? Жаймен жылжи берейікші. Бағана минус 7 еді, қазір минус 6 болды. Машинаны жуып алу керек енді. Мынандайлар шаршатты бар ғой. Заказ берді, бір жарым километрдей жүрдім, вообще басқа жерге бара жатыр едім. Сосын мына жерлерге келдім да, енді түгеге бастық қой. Қараңыздаршы, отмена беріп отыр ғой. Еще наличными. Осындайларды ұстап алсаң ғой, иә. Ойнай береді. Білмесеңдер, біліп алыңдар. Осы Саната келеді, Камри келеді. Тағы не келеді? Грандеур келеді, К8 келеді. Санта-Фе келеді. Санта-Фе жүрсе, или алып тастадым ба жоқ? Сондай машина келеді. Ойнай бермеңдер мынандай заказ беріп. Ерігіп жүрген жоқ ешкім. Сағат 23:13. Жеткіздік 35 мыңға. Енді чевые мывылармен бірге 35 мың болды. Басқа амал жоқ. Соңғы заказ даже комфорт болып кетті. Себебі үйге бассам заказ бермей қойды. 35 мыңға жетпей қойды. Енді мұн жерде бизнестің өзі барлығы майда бизнестер бар ғой. Сол үшін осындай сумма шығып қалды. Әйтпесе бір 3 мыңдық бизнес болған жоқ бүгінге бар ғой.
Maksimum 2400 oldu mu? Sonday. Mineki bugünkü gündü de ayaktadık. Kuday kalasa. Aman esen barlığı jaksı. 28 zakaz orındı tutamın sonu. Komfortta jürgen sektu olup kettim bar oy. Şimdi bugün barlığı kıska zakazlar olup kettim. Aeroportka bargan da jok bun. Solay. Bugün bana TikTok'ta oturgan kezde Kuday kalası siz bugün 35 mınga jetkizesiz deb aytıp biri. Neke Kuday kalası sol 35 mınga jetkizdik. Jaman emes. Allah'a şükür. Bir 10 mın tengeni alıp tastaytın bolsak расход. Şay içiyor, su var, anau var, mınau var. Benzin var degen sıyaktı. 25 mın tenge kaltağa var. Kayda künde osunda jumıs bolup tursa. Mil. Berekesin bersin. Табыс мол болсын. Достар, ана Тарланга тиркелиңиздер, рахаттан жумуш теңиздер, 5% акча шешиңиздер, жаңа акцияларын алыңыздар. Табыстарыңыз мол, акцияларыңыз көп болсун. Жақсы достар, келесі видеоларда иншалла кездескенше сау аман болыңыздар.